Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳаиааины, ҳхьыԥшымра еиқәырханы, хаз ҳәынҭқарран, жәларбжьаратәи азхаҵара анҳауа ашьҭахь, еиҳагьы иҵарны ицәырҵит ԥсыуала ихәыцуа, ԥсыуала иааӡоу, зхатәы бызшәа нагӡаны издыруа, ган рацәала апрофессионалтә зыҟаҵара змоу, иахьатәи аамҭа зшьаҿа ақәшәо акадр бзиа Аԥсны иаҵамгылар ада ԥсыхәа шыҟам. Убас еиԥш, иахьатәи аамҭа ицәырнагаз, иахьатәи аамҭазы Аԥсны иреиҳау анапхгараҿ иаҭаху уаҩны дцәырҵит Аԥсны ахадарахьы зкандидатура ықәыргылоу, ԥшра-сахьалагьы, гәаҭалагьы, дырралагьы, уаҩышьалагьы уаа иеигәырӷьаратә иҟоу Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Я считаю, что способен взять на себя персональную ответственность за судьбу нашего государства. Вместе с командой, которая состоит из грамотных управленцев, искренне болеющих за судьбу страны, мы способны продвинуться вперёд. Мы должны сформировать команду таким образом, чтобы в ней оказались грамотные управленцы, а не люди, которые стремятся откусить от государственного пирога как можно больше кусок. Урысшәала иуҳәозар, публичный политик ҳәа дыззыҟамыз иахьа уажәраанӡа ижәдыруа усоуп, иара изанааҭ аҳәынҭқарра амаҵура аҟны аџьабаа ахьибо, убра нас иара ахатә кәамаҵамақәа амоуп аҟынтәи, ҳара дыздыруа иҟазшьақәа, иуаҩышьа, иусура азнеишьа иазаҳаԥхьаӡоит абри аҳәынҭқарра аныҟәгара зылшаша, еиҿкааны ҳәынҭқаррала ихәыцуа уаҩԥсуп ҳәа. Аслан рыжәла рҿаԥхьа рымаҵ зуеит, сырхаҵгылоит, сырзааигәахоит, ирыхәҭоу ала схы мҩаԥызгоит аниҳәа, дагьаԥсоуп, иашаҵәҟьаны. Аслан Гьаргь-иԥа иахьа Аԥсны аҳәынҭқаррахь акандидат, ари дызхылҵыз ауаа цқьақәа, ииашаны, аԥсуаа рҿы ишырҳәо еиԥш, мышцәгьа ашьҭахь егьа иӡиасыргьы, изакәызаалакгьы, иӡыхьзаргьы ихәышьуеит рҳәоит. Аха аӡыхь цқьа ирласны изуеит рҳәеит. Ари ауаҩԥсы ицқьоу, ииашаны, абиԥарала, зегь рыла иахьа Аԥсны ҳҳәынҭқарраҿы аӡәы ҳәа иҳалагылоу уаҩԥсы иоуп ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Иара ихаҭа идыруеит анхаҩы иџьабаа закәу, ақыҭа закәу, ақыҭа далҵит, ақыҭа дааӡеит, аҭаацәара бзианы. Абри игәы, нас, ауаҩы уахьихәаԥшуагьы иубоит гәык-ԥсыкала, игәы ҭыӷьӷьааны иуаажәлар рзыҳәан дшыҟалогьы агәра ҳгоит. 1963 шықәсазы Очамчыра араион Тамшь ақыҭан ииз Аслан Бжьаниа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿгьы арҵаҩцәа дуқәа шиаухьазгьы, аха аӡәгьы илаиҵом Тамшьтәи абжьаратә школ аҿтәи ирҵаҩцәа. Убарҭ иреиӷьыз арҵаҩцәа, убри аамышьҭахь кырынтә аҵара сҵахьеит сара, иреиҳау аҵарақәа срылгахьеит, аха убыс зус здыруаз, убыс гәык-ԥсыкала зус иазнеиуаз, убыс аҵаҩцәа бзиа збоз са срықәымшәац. Аслан ирҵаҩцәа бзиа ишибо еиԥш, иаргьы убас дырҭахын, иқәлацәа дызларылыркаауаз рацәан. Учился хорошо. Он участвовал во всех мероприятиях, во всех кружках. В футбол играл, баскетбол. Ну, талантливый мальчик был. Иара ашкол данҭаз аамҭазгьы убысҟангьы инубаалон рҳәоит, иахьа заԥхьа аус дуқәа ззыԥшыз аӡә иакәны, иара иҵара аҟноума, ихымҩаԥгашьа аҟноума, иара ус ақыҭа ус аума, иарбанзаалакгьы инапы злеикуаз аус убысҟан данмаҷызгьы, данқәыԥшызгьы, иара цәгьала иқәманшәалахон ҳәа, нас иаҳа ибзиан иааигәаны дыздыруа иқәлацәа абас еиԥш рҳәоит, уи иахьагьы иубоит иусура шеиҿкаау. Аҩнтәи аусқәа, аџьаус, агәылара ацәгьа-абзиа, Аслан дхәыҷын, аха идыруан, еиликаауан. Уи аҵаҳәара иҭахӡам. Аԥсабарагьы ауаҩы иланаҵозар акәхап уи еиԥш аҟазшьа бзиақәа. Аслан Бжьаниа иқыҭа Тамшь абзиабара ицу арҵабыргуеит иара иблаҿ иааиуа, ихәыҷра шықәсқәа иргәылху, анасыԥ зцу асахьа ссирқәа. Ҳара аспорт ҳалан, саргьы салан, сашьа Руслан ҳәа дыҟан, далан, Аслан Занҭариа ҳәа еицырдыруа аҷкәынгьы далан. Абас ашәҭқәа каԥсоуп, ирацәаӡаны ашәҭқәа, Аԥхьа Аслан дыҩны дцоит, сышьҭахь, уи ишьҭахь Руслан, нас сара. Убри апатреҭ сымоуп, вот такой ковёр лежит зелёный, значит, и всё в цвету, жёлтые цветы и светлые цветы. И вот ребята занимаются спортом, один бежит за другим. Причём в динамике мы уже были взрослые ребята, иаҳхыҵуан усҟан 16-17 шықәса. Убри апатреҭ есымшагьы исгәалашәоит, избан акәзар, иахьа сара, ари хәыҷроуп, ари қәыԥшроуп, ари агәыӷрақәа анҳамаз, аԥсҭазаара ду, амҩа ду ҳанықәымлахьацыз усҟан ҳхәыцуан, ак ҳбандаз, ак ҳаҳандаз, џьара ус ҳгәаанагара ҳаман, Тамшь ҳалҵны џьара ҳцар еиӷьу ҭыԥк ыҟазар акәхап, иудыруа иаҳбар ҳәа, аха сара акырынтә сныҟәахьеит, џьара сцахьеит, саахьеит, аха Тамшь еиӷьыз аҭыԥ иахьагьы исымбац, избарангьы сыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Тамшь ақыҭан Аслан иаб иашҭа иахьа алахь еиқәуп. Хәҩык ахшара зааӡаз рыҩны блуп. Амардуан заҵәык аҭынханы иҟоуп. Уа саннеиуа схәыцрақәа ҩбоуп, ихԥоуп, азныказы уанҭаԥшлак ашҭа узыргәырӷьо ҳәа, азныказы узыргәырӷьо ҳәагьы убаӡом, аха нас агәалашәарақәа, аамҭа бзиа анаҟаз, ҳаныхәыҷыз, абри ҳҳабла зегьы жәла уаала иҭәын. Ааи, ари аҳабла ҭәын иԥхан, иҭәын иԥхан Гьаргь Бжьаниа игәараҭагьы. Аӡахьышьҭрахь игьежьуеит. Аслан агәра игоит иахьа иблу иаб игәараҭа. Иҟаз еиӷьны иҟаҳҵароуп, ҳқыҭақәа зегьы еиқәҳархоит, аиқәырхара аамышьҭахь иҵегьы ирхагыланы, иадҵаны, убыс имҩаԥаҳгоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аха Аслан ихы қәкуп, баҟак иаҩызан абри амардуан уажә ишыҟоу абас инижьырц, авараҿы иргыларц аҩн ҿыц. Аслан Гьаргь-иԥа иабду Ашьҳангьери абжьыуаа рҿы иеицырдыруаз, зажәа ԥхылдаз, зажәа ҟәыӷаз хаҵа наган. Гьаргь Ашьҳангьери-иԥа иаб ақәра ду нызҵаз, аҵарауаа дуқәа ҳәаа нырцәынтә иааны, иажәахә иҿыхны, иҵару, иҵоуроу, иҵабыргу аилкаарақәа рызҭоз уаҩын. Аҽы ԥсыр адәы ҭынхоит, ауаҩы иажәа. 147 шықәса нызҵыз абырг нага Ашьҳангьери Бжьаниа иҳәамҭан ҳәа аҭоурых аҟны инханы иҟоуп даҽаӡә иламҩашьо уи ихшыҩҵак хьыршәыгәқәа. Убас зны Ашьҳангьери иҭааз атәым ҳәынҭқаррак аҟынтә шәҟәыҩҩы дук азҵаара ииҭеит. Аҵабырги амци ирыбжьоузеи ҳәа. Ҳаҳа иҳәан дааччеит Шьҳангьери. Аҵабырги амци абриаҟароуп ирыбжьоу ҳәа имаҿа иирбеит. Ишԥауеи, иҳәеит, ашәҟәыҩҩы дуӡӡа иџьеишьеит, абри ада рыбжьамкәан ишԥаҟоу, иҳәеит. Ишԥаумбои? Убла иабоуп иҵабыргу, улымҳа иаҳаз мцуп, иҳәеит. Алымҳаиарҭеи абларҭеи маҿакоуп ирыбжьоу. Аслан иаб Гьаргь Бжьаниа 70 шықәса ихыҵра Аԥсны инарҭбааны ианазгәарҭоз, ҩыџьа Аԥсны афырхацәа ран Раиса Ҭесулҭан-иԥҳа Амҷба-Занҭариа уи арҵаҩы ду дихцәажәон абас еиԥш. Ҩаԥхьа аԥсуа школқәа анаат, 1954 шықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ еиҳабыс днахагылан, хьыӡла-ԥсала, ламыс ҳаракыла, ԥсыцқьала, гәык-ԥсыкала иус ԥшьа даҵагылан апенсиахь данцагьы. Гьаргь Бжьаниа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихын. 10 шықәса инареиҳаны Очамчыра араион абжьаратә школқәа рдиректорцәа рхеидкыла деиҳабын. Убарҭқәа рыдагьы Тамшь ақыҭаҿы. Иара дыҟамкәа аҭаацәа инархыго еилатәарак, еилагәырӷьарак зыҟаломызт. Зегь бзиа деицырбоз, пату ду иқәырҵоз, избанзар гәык-ԥсыкала иуаажәлар дырзыҟоуп, иламыс ҳаракуп, дыԥшьоуп, ирҵаҩра иааӡаратә уалԥшьа еснагь иҳаракны икуп, егьа џьабаа ду ацзаргьы. Гьаргь Ашҳангьери-иԥа ашкол ҳаналга, ауниверситетқәа ҳанрылга анаҩсангьы рҵаҩыс дҳаман. Дырҵаҩын, иахьагьы даҳзырҵаҩуп. Гьаргь Бжьаниа ихы зыхҭниҵоз иҵаҩцәа роуп Аԥсны ахьчаразы гәышԥыла игылаз. То, что село прославилось, То, что село внесло колоссальнейший вклад в победу над врагом, конечно же, это вы, такие высоконравственные, такие люди, как вы, такие педагоги, как вы, сделали для этого очень многое. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ акәын Аслан иани иаби ԥсҭазаарас ирымаз, уахгьы-ҽынгьы рхы ргәы иҭаз. Гьаргь Бжьаниа, ииашаҵәҟьаны, иҩны игәара зымҩан абри аҿар рааӡарахь ихы хан. Иара лара убри ахәыҷқәа рангьы убыс акәын. Арҵаҩцәа рырҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз, еицырдыруа аҵароуҩы, аинтеллигент, ақыҭа аԥсҭазаара аганқәа зегьы еилызкаауаз. Он был великолепной души человек, он был патриот и был замечательным другом для нас всех, был хорошим преподавателем русского языка. Абра идырҵаны, абра иааӡаны иоуижьыз аҿар афырхацәа, Аԥсны афырхацәа иахьа Тамшь ақыҭан, араион зегьы аҿы абри ашҭа ҭбаа ҳазҭагылоу аҿы еикәаԥсаз ракәын. Был очень требовательным к себе и к окружающим. Создал хороший коллектив педагогический. Аслан иаб иахь игәалашәара акырӡа аԥхарра ацуп. Дысҩызазшәоуп убыс ҳаизыҟазаашьа шыҟаз, са сзыҳәан даара дуаҩ ҟәандан, ахаан дымчны дысмацәажәаӡацызт. Гьаргь иҵаҩцәа, иаушьҭымҭацәа ихшара реиԥш иԥхьаӡон. Абас ибжьы рдуны диацәажәахьеит ҳәа сыҟамызт, аха иара убыс еиԥш иааирԥшуан аҟазшьа, уԥхашьаны мацара џьара цәгьак уурц уҭахызаргьы, убригьы аналымҵуаз ыҟан. Иааӡаз зегьы дрыхӡыӡаауан, убырҭ зегьы игәалашәон. Абас ҳа ҳшибоз еиԥш, убыс бзиа ибон ихәыҷқәа иааӡаз. Убас еиԥш, ирҵаҩнагаз лакәын Аслан иан Венера Чакәатаа Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы. Нас алагарҭатә классқәа рҿы ишыҟоу жәдыруеит, абарҭ зегьы лнапы иҵхны, шықәсы рацәала иааган, ҳазԥшын хыхь иҟаз арҵаҩцәа қәыԥшцәагьы. Анаџьалбеит, Венера Григори-иԥҳа лыкласс зықәшәарыдаз. Она очень много работала с малышами, отдавала всю свою любовь, все свои знания. Итатаз уаҩын, лажәа хаан, лыламыс хаан. Аҵла гылоуп адацқәа рыла, ауаҩы дызхылҵыз рыла, рҳәоит аԥсуаа. Аҭаацәа бзиа, арҵаҩцәа нагақәа ирааӡаз Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Даҽакалагьы иара уаҳа ҟалашьагьы имаӡамызт, абарҭ ҩызцәа аҭаацәа, абри аҩыза аби ани ирхылҵыз, иара иахьагьы инубаалоит иҟазшьа, иаамсҭашәара, иламыс, иԥсуара, ипату. Аслан дрылгеит еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа хԥа. Сара исоуз азанааҭқәа рыхԥагьы пату ақәсҵоит даара, аинженер аргылаҩ даара пату зқәысҵо занааҭуп, абри арҵаҩы еиԥш, аҳақьым еиԥш, аинженер аргылаҩ, ауаҩы изыҳәан аус бзиа ҟазҵо, арҿиара иатәу, абзазара иатәу усуп. Фрунзетәи аполитехникатә институт, нас Москватәи автомобильтә нхамҩатә институт рыдагьы, Асовет Еидгыла аҳәынҭқарра ашәарҭадара ҳәа Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иҷыдоу азыҟаҵара иауз иԥсҭазаараҿ ихәарҭа духеит. Иаартны уахцәажәартә иҟам, аха даара иснаҭаз рацәоуп. Шаадыруа еиԥш, ауаа рхаҿсахьа шеиԥшым еиԥшгьы, ргәаҭагәа еиԥшӡам. Ҳәынҭқарра шеиҿыртәаау, ишеиҿкаау, аҩныҵҟатәи апроцессқәа ус иаразнак уахәаԥшны иумбо, абри аисберг ҳасабла аӡы иахыҳәҳәо акәымкәа, аӡаҵа иҟоу, убыс иҟоуп зны-зынла аҭагылазаашьа, убри иумбо апроцессқәа иаҳа еиҳауп иубо иаҳа. Урҭ инарҷыданы Аслан Урыстәыла анапхгара иртәу амилаҭтә нхамҩатә академиа далгеит. Анапхгара апрофессиа инарҭбаан, ахеилакқәа еиуеиԥшым, абизнес хеилакқәа еиуеиԥшым, урҭ рааҵәҟьа апроцесс шеиҿкаатәу, ишахылаԥштәу, иманшәалахарц алҵшәа бзианы иоурц ҳәа. Убра ҩышықәса аҵара сҵон. Ари иауз азанааҭ Аслан ихаҭа ибизнес аиҿкаараҿы акырӡа ихәоит. Иахьагьы ахархәарахь еиҭоу маҷхом. Адырра зегьы иреиҳауп ҳәа дахәаԥшуеит Аслан Гьаргь-иԥа. Ари амалҵәҟьа аҩноума, уаҭахоума, ахьхьоума, ма иблыр ауеит, ма иуцәырӷьычыр ауеит, ма иԥакәар ауеит. Ари адыррақәа уаҩы анимоу, уи иара дыҟанаҵы имоу. Аслан Гьаргь-иԥа аҵарақәа дзылгаз акым, ҩбам, хԥам, ируакуп аҳәынҭқарра амаҵзура Урыстәыла ахада апрезидент иҟны еиҿкаау академиа, урысшәала иуҳәозар, академиа управления ҳәа, абра қәҿиара бзиа иманы далгахьеит. Иазнеишьеи ихәыцшьеи аҳәынҭқарратә уаҩуп ҳәа зуҳәартә иҟоуп. СССР ашәарҭадаратә комитет иреиҳаӡоу акурсқәа данрылга, 1991 шықәсазы Аслан Бжьаниа Аԥсныҟа дхынҳәны, Аԥсны АССР ашәарҭадаратә комитет аҟны аусура далагеит. Аибашьра аналагаз аԥхьа азоуп даналага, шықәсык ҵуан аус иуеижьҭеи, иԥшәма ԥҳәыс дыздыруеит. Аибашьра аналагаз зегьы еиԥш, зегьы аналҵуаз, иаргьы далҵит, ҳсотрудникцәагьы зегьы изымцазгьы ыҟоуп, ара сентиабр, октиабрынӡагьы инханы иҟаз ыҟоуп. Аха Гәдоуҭа даннеи абра интервиук аҿы иара иазгәеиҭеит, октиабр амзазы аусура салагеит ҳәа изиҳәаз убриоуп, аибашьра аналагоз аԥхьа ҳусура ашәарҭадатә маҵзура Арӡынба изакәанԥҟарала иаԥырхны иҟан, иҟаҵаӡамызт. Убри азыҳәаноуп, убри аорган убысҟан иҟаӡамызт, убриоуп иаргьы изиҳәаз, октиабр азы еиҿыркаан ҿыцны адәатәы иқәгылан аусура иалагеит. Аибашьра ианалага нанҳәа мзазы Аҟәа салҵит сара, аҩбатәи адекада ҳәа зышьҭоу амшқәа раан, хбала, абраантәи хбалоуп сышцаз, ҽакала сцаратәы иҟамызт. Октиабр мзазы ашәарҭадара амаҵура ҳәа еиҿкаан Гәдоуҭа, убра аус зуан аибашьра еилгаанӡа. Ари афакт шьақәзырӷәӷәаша, Аслан усҟан аус ицызуаз аӡәык-ҩыџьак рыҿцәажәара ҳалшеит ҳара. Нас зегьы иҟарҵоз Гәдоуҭа, аус ируаз, ироуаз аинформациа сара схадала убри исҳәарц ауп, избанзар Артиом Барцыц начальникс дыҟан аҟәша аиҳабыс. Адҵақәа иоуаз информациа Владислав Григорьевич ахь са сакәын иназгоз. Владислав Григорьевич исеиҳәаз адҵақәа Артиом иасҳәон, убри аколлектив хәыҷы еиҿкааны ирымаз ала, Гәдоуҭатәи араион ҟәшала, усҟан иаргьы убра аус иуан, ус дыҟан. Аибашьра нҵәаанӡа абра уажәы вот апатреҭгьы сымоуп, абра амза 23 июн азыҳәаны, 83 шықәсазы Берулава даннеи, ҿыцны ианеиҿыркаа апарламент ианрыдыркыла, иаргьы абра дҳалагылан апатреҭ ыҟоуп. Иара убасгьы еиҭа апатреҭ сымоуп, Аҟәа ҳанааи, ашәарҭадаратә маҵзура ахыбра аҩнаԥхьаҿы зегь ҳаидгылан, иаргьы дҳадгылан ипатреҭ ахьыҟоу. Аслан Бжьаниа дыздыруеит аибашьра ианалагаз, абра Гәдоуҭа ҳсотрудникцәа иҟаз рызынтәык убра иҟан. Иаргьы убра дҳавагылан, илшоз, ихәҭоз иҟаиҵеит. Аслана Георгиевича Бжания знаю с времён войны в Гудаутах. Там я с ним познакомился. Показался мне нормальным парнем, молодой. Он уже работал в органах КГБ. Оттуда мы даже по заданию Гены Берулава, нашего председателя, ездили в командировку в Сочи. Гәдоуҭа ҳаныҟаз, Геннадий Михайлович Берулава аиҳабы сҳәа дҳаман. Вот, уа Аслан Бжьаниа дыҟан, Асҭамыр Тарба дыҟан, Зурик Агәмаа дыҟан, Виталик Аки, сара сыҟан, Павлик Цымцба дыҟан. Вот аԥсуаа иҟаз ԥыҭҩык убра ҳаҟан. Азаданиақәа иҳарҭоз иҟаҳҵон, Ешыра аганахьоума, џьара Черкес ҳаҟан, Хабес ҳаҟан, абас ҳаршьҭуан, ихырҳәоз ҳаҟан. Усҟан Гәдоуҭа аотдел деиҳабын Артиом Барцыц, иахьагьы дыҟоуп, шәышықәса анцәа днаишьҭааит, аус сыцруан аҷкәынцәа Закан Матуа ҳәа иахьатә тәанчаҩуп, аус сыциуан Павел Цымцба иахьатә тәанчаҩуп, аус сыциуан Витали Бганба, иахьа уигь дветерануп, тәанчаҩуп. Ԥыҭҩык аҷкәынцәа ыҟоуп, иахьа уажәраанӡагьы аус зуа, аиҳабыс дҳаман Геннади Миха-иԥа Берлава, уи аамышьҭахь ихаҭыԥуаҩыс даҟан Асҭамыр Борис-иԥа Ҭарба. Аибашьра ахырҟьаны зны Мераб Борис-иԥа ҳаицны аделегациа иаҟаз аибашьра абри аиқәышаҳаҭра хәыҷык анаҟаз Гәдоуҭа ҳаҟан. Уи аԥхьа зны вертолиотла ҳаргьы ҳгруппа аҟынтәи бџьарк ааҳгон, абри сызлаз абаталион аҟынтәи аҩынтәгьы ҳанаҟаз, аҩынтәгьы иара сара нас ҳаибабон, ҳаибамбакәа ҳаауазма, нас иҩызцәа ҳасабала иара иусура аҟны саан, убрагьы зҵаарақәагьы иқәдыршәыз егьыс, нас ари зегьы хәыҷык изҭаху ус хәыҷык уи иҟьашьа ҽакала иҳәозар акәхап, аха аибашьра далахәым ҳәа аҳәара иашам, игәнаҳароуп аҳәара, избанзар, ара абџьар кны зегьы аҭабеибаҭатәыз аибашьра иаҿыз уи иара изанааҭ зынӡа иара иахәҭоу, ишахәҭоу дара рус ауп, нас, ус ишымҩаԥырго. Аибашьра анеилга ашьҭахь Аслан Бжьаниа усура ҳәа Урыстәылаҟа диасит. Иара убри Урыстәыла даныҟазгьы илшоз ахәыҷала ҳшәарҭаӡаз маҵурахьгьы аҟәрышьқәакгьы азааишьҭуан. Аслан Георгиевич Бжания приехал сюда к нам в гости через месяцев пять и привёз, в то время это была большая сумма, 5 миллионов рублей в помощь нашему комитету. Мы тогда работали в комитете и не получали зарплату, а получали пособие 30 рублей. Сара Москва аус зуан, аҳәынҭқарраҿы акәӡамызт аус ахьызуаз, напеилак ҳара еиҿаҳкааит, сареи сҩызцәеи ҳаналагоз даара иаҳцәыуадаҩын аусура, ҳазлалагоз ҳәагьы егьҳамаӡамызт, иҳамаз ала ахеилак ааҳартит. Амҳәыр ҳаман, уаҳа егьҳамамызт, аус ахьаҳуаз ҭыԥ ҳамамызт, иахьа аофис ҳәа изышьҭаз, амашьына ҳәа иҳамамызт, аус ҳацызуаз ауаа ҳамамызт, аха ус агәыӷрақәа ҳаман, еиҿаҳкаароуп, еиҿаҳамкаар адагь ԥсыхәа ҳамаӡамызт, араантәи Москва ҳаннеи, ҳус мырманшәалакәа ҳхынҳәны ҳаар иахьымӡӷын. Аслан изы усҟан иуадаҩыз аамҭан, аха. Аҩызцәа сыман, аҵара сыцызҵоз, акурсқәа КГБ рҿы, нас аҵара егьирахь исыцызҵоз, убырҭ ҳацхрааит аҷкәынцәа азныказы, иахьагьы дара исҩызцәоуп, урҭ ҳацхрааит, ҳхы ҳацхрааит, зегь раҳа зегь анцәа ҳаибеит, ус аусура ҳалагеит. Ааи, ауаҩы иҭахханы дзышьҭалаз аус инапахьы изаамгар залшаӡом, ишырҳәо еиԥш, уҽыззукуа аҽузнакуеит. Акыр ауадаҩрақәа шацызгьы, Урыстәылеи Бырзентәылеи рыбжьара аҳаиртә еимадарала атурист бизнес еиҿикааит Аслан. Абас ихатә џьабаала, идырреи ихшыҩи рыбзоураны, ихатә офис, ихатә хыбрақәа уҳәа маҷ-маҷ ишьапы дықәгыло далагеит. Араҟа иус алҵшәа иуны ианыҟала, ибизнес Аԥсныҟа ииаго далагеит. Акыр шықәса Урыстәылеи Аԥсни иусура еилеигӡон, аха ихы-иԥсы иҭаз иԥсадгьыл акәын, иуаажәлар, иҩызцәа, иуа-иҭынха рыцхраара ихықәкы хадақәа иреиуан есымша. Ла иабо хы иаԥсуп ҳәа шырҳәо еиԥш, Аслан Бжьаниа атәылақәа акыр дрылсит, ипрофессионалтә дырра аизырҳаразы иибаз, иаҳаз рацәахеит. Бырзентәыла даара аҭоурых змоу ҳәынҭқарроуп, уаҵәҟьа иҟоуп еиуеиԥшым аҭыԥқәа, аҭоурых уазҳәо аҭыԥқәа рацәаӡоуп, ауаҩы, ауаҩытәыҩса иахьа ирымоу ацивилизациа ахьыхыҵнахыз ҳәа иԥхьаӡоу ҭыԥқәоуп, ҳазлеиԥшқәоугьы рацәоуп дареи ҳареи. Атурист бизнес инаваргылан, Аслан Бжьаниа усҟантәи аамҭақәа рзы аргылара, аинженерра дырҿын, уи адагьы. Аекспорт ҳәа изышьҭоу абна Сибирынтәи заграница ҳашьҭуан. Есымша ицрымшәо ицын иԥсадгьыл иуаажәлари рахь абзиабара, ихатәы бызшәа агәыбылра, ахьхьаҳәа аԥсуа бызшәа. Сара сахьырааӡаз Тамшь ақыҭа сҳабла бырҿацәажәар ибдыруеит, ус изыздыруа, иҵегь еиӷьны иԥшӡаны ирҳәон, 17 шықәса схыҵаанӡа исҳәоз абызшәа аԥсуа бызшәан, аурыс бызшәа сара аҵара салагеит 7 шықәса ансхыҵ ашьҭахь ауп, аҩны ԥсышәан иаҳҳәоз, сан, саб, сашьцәа, саҳәшьцәа, ҳҳабла аҟны уи акәын бызшәас иҟаз. 2008 шықәсазы Аслан Бжьаниа Урыстәыла иҟоу Аԥсны азҳаражәҳәарҭа аекономикатә зҵаарақәа рзы абжьгаҩыс дҟаҵан. Ари аамҭа инаркны Аԥсны Ахадара дрывагылан ҳтәыла аекономикатә зҵаарақәа рыӡбраҿы. Абраҟа Аԥсны Ахадара еиҳа ирбарҭахеит Аслан идырра, иԥышәа, ижәлар рзы ихамеигӡара. 2010 шықәсазы Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак еиҳабыс дҟаҵан. Зыԥсаҭа шкәакәахаша Сергеи Уасил-иԥа иааԥхьарала дааганы аҳәынҭқарра амаӡақәа ахьыхьчатәу аҭыԥ аҟны баша дахаимыргылаӡеит. Изгәалашәогьы ҳрацәаҩуп, иззымдыруагьы ыҟазар, ирдыруазарц сҭахуп. Сергеи Уасил-иԥа акадрқәа реиҿкаараҟны, реизгараҟны, аусура рнагараҟны даара ҭакԥхықәрала иазнеиуаз уаҩԥсын, баша-машагьы абри ҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аԥсны хаз ҳәынҭқарран иазхазҵаз шыҟоугьы, макьана иазхазымҵац акырӡа иаҳауп. Ус анакәха, Ҳара иахьа ҳамацара ҳакәӡам иҟоу, аурыс ҳара дҳацхраауеит, аурыс ҳәынҭқар, ир ара иҟоуп, ахагьы ус акәзаргьы, ансоума, арсоума, аҽазышәарақәа рымоуп ҳҳәынҭқарра еиларыжьырц азыҳәан. Ҳара-ҳара аҩныҵҟа ҳаршарц ҳәа, ҳара-ҳара аҩныҵҟа иҳамоу апроблемақәа иҵегьы идырҵауларц ҳәа абриза аусқәа ирҿуп. Уи хымԥада идыру усуп, уи зныкым, ҩынтәым, жәантәым. Ааи, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы инапы злакыз, илиршаз, дзыхьӡаз, иааирԥшыз уҳәа, ус ицәырган аҳәара азин ыҟам. Акызаҵәык, иҩызцәа дызвагылоу ирҳәо, уи иусқәа ҭакԥхықәра ҳаракыла дрызнеиуеит, ирыцуп азыҟаҵара ду, насгьы иҷыдоу, иҳараку, иҵаулоу ихатәы знеишьа ҳәа ауп. Ак зыхьшьым аӡә ибз зыхькьысым уаҩны абас иҽԥнуҳәо имаӡамкәа иҟоу уаҩуп иахьа иусураҟынгьы, убыс еиԥш ибзиангьы еиҿкаауп иара, нас иара хәышықәса, фышықәса абра ус иуеижьҭеи, нас иубартә иҟоуп, анкьа гало уахынла уалало акәым, иара ус ҽынла ацанаара аншәарҭа зыҟан, иахьа маҷк иҭышәынтәалеит, избанзар, нас иусура убыс еиԥш ишьақәиргылеит, иара убыс еиԥш иааирԥшит. Леишәа ҟазшьа абри иусура ан иарбанзаалакгьы ус дзызнеиз сара исыздырӡом, мҩабжара инижьыз ҳәа. Ну, с Асланом Георгиевичем я познакомился ещё в Москве, когда он работал в посольстве, и он на меня произвёл уже тогда очень благоприятное впечатление. Затем мы встретились с ним на олимпийских объектах, когда ему было поручено очень важное дело обеспечения безопасности всех участников Олимпиады. Это был ответственный момент. Вот. Ну и вообще я его знаю как человека очень порядочного, энергичного, целеустремлённого. Я думаю, что он может создать команду, необходимую для стабилизации дел в Республике Абхазия, для её развития, значит, в решении вопросов, которые сегодня особо актуальны, социальные вопросы, восстановление хозяйства, ну и улучшение жизни людей. Уажәы ааигәа, нас, Шәача имҩаԥысуаз абри аолимпиадатә хәмаррақәагьы аҟны убраҵәҟьагьы илагалаӡа, даараӡа иӷәӷәаны иҟоуп, уи аурыс ҳәынҭқаррагьы иазгәарҭеит. Граница между двумя государствами проходит посередине реки Ингур. На одном берегу Абхазия, на другом Грузия. Именно здесь, по данным абхазской контрразведки и российских пограничников, иностранные спецслужбы ведут так называемую фильтрационную работу. Всё начинается с простого вопроса о цели пересечения границы, а завершиться может подложенными в машину наркотиками или разорванным паспортом. Именно так начинается поиск потенциальных агентов. А вот тайник с профессиональным шпионским оборудованием действительно редкая находка, уникальное вещественное доказательство. В пакете лежит какая-то рубашка. Рубашка полосатая. Нормально. Нормально. Да. В кармане что-то лежит. Смотрите, видите? А вот здесь под рукавом закреплённый на булавку сверхчувствительный микрофон. Он способен уловить шёпот человека на расстоянии до 20 метров. Дорогостоящая шпионская экипировка. Человек осознанно переступает черту. Он совершенно чётко понимает, что он предаёт всё, что связано с его родиной, людьми, которые там проживают. И наша задача состоит в том, чтобы этих людей выявлять. И в некоторых случаях мы вынуждены действовать очень жёстко по отношению к ним, потому что это враги. Седьмая база Министерства обороны России в Абхазии — объект повышенного интереса иностранных спецслужб. На взгляд обывателя, не слишком важные сведения: кто куда отправлен в наряд, какую технику привезли на склад, почему такого-то офицера перевели на другую должность, да и просто о чём говорят в курилке. Однако всё это, с точки зрения разведки, стратегическая информация, пища для ума аналитиков противника. Их цели абхазские контрразведчики изучили до мелочей. интересует дислокация вооружённых сил Министерства обороны Республики Абхазия, воинские склады, дислокация частей седьмой военной базы, расположение пограничных, значит, застав, как абхазских, так и российских. Авахабитцәа иҳамаз иаадырԥшыз ара. Усҟан иара акәын председательс иамоз, уажәгьы иоуп иара иамоу, аха иаадмырԥши ара еиҿкаан иҟаз ачеика, нас шаҟа абџьаргьы аарыԥшыз жәбоит, Олимпиада иадҳәалан, уи аурысцәагь ҳацхраауан, аха иара инапхгаралоуп. Усҟан Урыстәыла аҩыза асовет мчра аныҟаз, аҩыза фактқәак ас иаарԥшны иҟауҵазгьы агеройрагьы урҭон. Аха иахьа аӡәгьы иҳәаӡом ани ашәарҭадара иҟарҵаз, ари зегьы, ани агазеҭ ҳзанҵом, мамзар даара иҟарҵаз русқәа рацәоуп, аҳәаа аганахьалоума, Қырҭтәыла аганахьала адиверсантцәа рааркылароума, рҭакроума, ашьаус ус иақәыршәатәу маҷхоума иҟаҵо зегьы. Абас еиԥш иҟоу иқәҿиарақәа ирыбзоураны, 2014 шықәса, июн мзазы, Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала Олимпиадатә хәмаррақәа ршәарҭадара алыршаразы илагалазы Аслан Бжьаниа аиҩызаразы амедал ианашьан. Дыҟамзар ҟалап иахьа даҽа напхгаҩык, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иаҟара издыруа, изныруа Аԥсны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа, ашәарҭара аиԥхьырҟәҟәаара, ҳҳәынҭқарра аиқәырхаразы мҩақәас иҟоуп уҳәа хра злоу азҵаарақәа. Ҳара ҳшьапы ҳақәгылаанӡа, ҳакәша-мыкәша аҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа ҳара-ҳара иаҵшьны пату еиқәаҳҵароуп, ачҳара ҳамазароуп. Аҩныҵҟа иҳамоу апроблемақәа хәыҷык аҟара ҳаҽшаны ҳауп абри аполитика иахҟьаны. Убырҭ апроцессқәа зегьы ҳарҽеироуп, ҳаӡәыкны ҳҟалароуп абри аибашьраан ҳшааз еиԥш. Ҳхәыцлароуп, акы ҟаҳҵаанӡа зны иҟаҵаны нас ҳазхәыцуа акәымкәа, зны ҳхәыцны нас иҟаҳҵароуп. Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Аԥсны ахадарахьы икандидатура ақәыргылара иадгылаҩцәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рполитикатә партиа «Амцахара» алахәылаҩцәа. Кандидата в президенты Республики Абхазия Аслана Георгиевича. И кандидата в вице-президенты Агрба Астана Закановича. Урҭ еицҿакны ирҳәоит ари ауаҩ ган рацәала идырреи, ипрофессионалтәи иԥсҭазааратә ԥышәеи, идоуҳатә ԥсҭазаареи, ихәыцшьеи, ихымҩаԥгашьеи, ипринципреи, иаԥсуареи рыла акырӡа дшалыркаауа, Аԥсны аразҟы аиӷьтәразы илшо шырацәоу, иагьшиқәгәыӷуа. На чём считаю необходимым сконцентрировать усилия в случае избрания президентом? Это, прежде всего, достижение внутриобщественного согласия, стабильности и ясного понимания гражданами страны того, чем занимается исполнительная власть, какие задачи ставит и решает, какие пути развития предлагает и во что это всё вместе обойдётся. Мы должны предложить обществу эффективную структуру власти, способную решать и существующие проблемы, и предвидеть возможные. Существующая система, вполне очевидно, уже даёт сбой. Она нуждается в изменении. Тәыла иахьатәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, ҳара даҳҭахуп дыррала, ԥышәала иӷәӷәоу ауаҩы, аҳәынҭқарра аинтересқәа зегь раԥхьа изыргыло, аҭышәынтәалареи ашәарҭареи иазхәыцуа, аполитикатә еиҭакрақәа иҟалахьаз, зныкымкәа иҟалахьаз зхьымсыц, ахьыԥшымра иҳамоу нагӡаны имҩаԥызго, ауаа реидкылара зылшо ахада. Ҳара ҳгәыӷрақәа зегь рыдаҳҳәалоит Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниеи Асҭан Закан-иԥа Агрбеи. Мужество рождает победителей, а единство — непобедимых. Оно поможет нам выстоять в этом сложном и опасном мире. Спасибо за поддержку. Аԥеиԥш шәамазаат Аԥсынра, шәнашықәса ахақәиҭра, абзиабара, патуқәҵара рымнахыԥхалаат. Как вам известно, наша партия на предстоящих выборах поддержала кандидатуру Аслана Георгиевича Бжания. Кроме всех известных положительных качеств, которые связаны с этим человеком, и вы читаете в его буклетах, наш подход к этому делу носил ещё чисто профессиональный характер. Дело в том, что в эти сложные дни после 27-го числа он был одним из немногих, кто не растерялся и фактически продолжал работать, которое, в принципе, позволило нашему парламенту принять те решения, которые сегодня позволяют нам идти на выборы. В эти дни он проявил себя именно как лидер, и это мы не могли не заметить. Главное, он фактически подтвердил свою квалификацию, которая, как известно, во втором его высшем образовании звучит так: руководитель высшего разряда. Человек, который умеет принимать решения и организовать контроль за исполнением своих принятых решений в экстремальных условиях. А это высший пилотаж. И мы это не могли не заметить и не могли его не поддержать. Аслан Бжьаниа дҭаацәароуп. Иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахиба Аԥсны еицырдыруаз апрокурор Максим Павел-иԥа Ахиба иԥҳа лоуп. Аелита Ахиба даушьҭымҭоуп Москватәи аҳәынҭқарратә университет аиурист факультет. Иахьатәи аамҭазы аус луеит Москва, Урыстәылатәи Афедерациа аԥхьаӡаратә палата аҟәша еиҳабыс. Ари аҭаацәараҿы ирызҳауеит ҩыџьа ахшара. Аслан иԥҳа Аелина далгеит Москватәи амедицинатә институт, дҳақьымуп, дҭаацәароуп. Аслан иԥа Максим далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет адунеизегьтәи аполитика азҟаза ҳәа азанааҭ иманы, иахьа даспирантуп. Аслан бзиа ибоит алафҳәара, атеннис асра, иҭынхацәа рааигәа аҟазаара. Доптимист дууп, ҳауаажәлар рԥеиԥш шыбзиоу агәра игоит. Сара агәраӷьаны сыҟоуп, аоппозициа иалоу аҷкәынцәагьы урҭ хымԥада ипатриотцәоуп. Урҭгьы ирҭаху аԥсҭазаара еиӷьхарц, Аԥсны еиҿкаау ҳәынҭқарра ҳәа убыс иҟаларц. Ааи, Аслан Гьаргь-иԥа игәаанагарала ауаҩы ихы иазиуа анцәа изимур ҟалоит, ҩнуҵҟалатәи аӷәӷәара хымԥадатәиуп ҳәа дахәаԥшуеит. Аҳәынҭқарра ду иҳамаз, Советский Союз ҳазышьҭаз, аӡәгьы дамыбжьӡакәа еилаҳаит. Аҩныҵҟалоуп, аҩныҵҟатәи апроблемақәа рылоуп ишеилаҳаз. Убри аҳәынҭқаррагьы еилаҳаран иҟаӡамызт. Иреиҳаз ҳәынҭқарран, зегь раҳа иӷәӷәаз ҳәынҭқарран, аха аныҟәгашьа ауаа анақәымшәа, ауаа рыбжьара аиӷара, абжьаҵара рыбжьалартә анырзаҟаҵа ҳаӷацәа, аҳәынҭқарра дуӡӡа адунеи абжа иамҽхакны измаз еилаҳаит. Шьҭа ҳахәаԥшып ҳара ҳмасштабқәеи, ҳара аԥсуаа ҳҳәынҭқарра амасштаби, Советский Союз ҳәа иҟаз аҳәынҭқарра амасштаби, ари узеидкылаӡом. Он, как последние годы отвечающий за безопасность, конечно, а до этого я работал в Комитете по безопасности Государственной Думы, и поэтому очень много у нас было тех вопросов, которые нужно решать совместно двум государствам, чтобы обеспечить мир на Кавказе, в частности в Абхазии, укреплять дружбу наших народов. Я всегда с огромным уважением относился и отношусь к этому человеку. Вы знаете, есть разные люди, ставят перед собой какие-то амбициозные задачи, значит, и добиваются чего-то, какой-то верха власти. Он никогда не был таким. Это рабочий человек с огромным опытом как руководителя, и, кстати говоря, и в сфере безопасности, и в сфере, в том числе, и коммерческой деятельности. То есть человек, который может управлять огромными коллективами. Это очень важно. Вторая, значит, вот, черта этого человека — это огромнейшая любовь к своей стране, к Абхазии. Он очень грамотный человек, он мне столько рассказал и в истории народа Абхазии, и то, что, как он, вплоть до того, как он появился, этот народ, и как он живет все эти вот тысячелетия. И огромнейшее уважение к людям, которые здесь живут, к людям труда, к людям заслуженным. Это, вот, пожалуй, значит, второй момент. Третье, на мой взгляд, очень важная черта — это скромность. Человека, который никогда не бахваляется ни своей должностью, ни своим положением. Он понимает, что нужно делать дело, и он его делает. Аслан Бжьаниа аҭоурыхтә хҭысқәа дрызхьаԥшны иҟаиҵоит аиҿырԥшра, насгьы иҳәоит, ҳҳәынҭқарра аиқәырхаразы макьанагьы акыр аџьашбатәуп, еиҳарак аполитикаҿы. Аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхеиҵаргьы ақырҭуа, убри ақырҭуа милаҭ иаҟан есымша иҟалоит амчра змоу ауаа убри иаҿагылан иқәԥало. Зегьы ижәдыруеит, шаҟа шықәса ҵуеи ашьхара ара Ҭырқәтәыла иҟоуижьҭеи. Аха Армантәыла аҳәынҭқарра иасимволны иҟоуп, иахьагьы Армантәыла аҳәынҭқарра иҟоуп ус иҟоу аполитикцәа, абри ҳара иаҳтәуп ҳәа зҳәо. Уи даиртәуп, иртәӡам ҳәа сҳәаӡом, аха ҿырԥштә усоуп ишаазго. Егьирахь ҽа ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, Берзентәыла агрекцәеи аҭырқәцәеи реизыҟазаашьа. Аҭырқәцәа раҳҭнықалақь ахьӡуп, ҳара ус ҳҳәоит Сҭамбыл ҳәа. Уи анкьа иахьӡын Константинополь, аҳ Константин еиҿикааз қалақьуп. Иахьа уажәраанӡагьы аҳаирбаӷәаза аҟны Афин уаннеилак, ареис Афин, Стамбул ҳәа иҟаӡам. Иахьа уажәраанӡагьы убри ус ануп, Афин, Константинополь ҳәа. Иахьа уажәраанӡагьы агрекцәа ақалақь Стамбул Константинополь ҳәа иашьҭоуп, ҳадгьыл ауп ҳәагьы рҳәоит. Иҟоуп уи аҳәынҭқар иҿы иаирҳәом, уи шьҭа аҳәаақәа шьақәдыргылеит, аха апарламент аҟны иҟоуп адепутатцәа, иҟоуп апартиақәа, абри абас изыԥхьаӡо. Аха алшара рымаӡам, иахьа иҭышәынтәалан иҟоуп, усоуп ишыҟоу. Исҳәарц исҭаху убри ауп, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара иаҳҭаху иаҳҭахым, аӷацәа даара акыраамҭа иҵегь иҳамазаауеит, адәныҟатәи аӷацәа. Убри аҟынтә ҳара ҳаҩныҵҟа убри ҳгәалашәозароуп. У него очень хорошие контакты в России. Я знаю, он когда работал в посольстве Абхазии, мы уже тогда были с ним знакомы. И ту огромную работу, которую он проводил по сближению наших стран, это тоже нельзя исключить. А мы должны, два государства, которые должны жить очень дружно, потому что, к сожалению, особенно в последнее время, вы знаете, что творится в мире, в том числе в Украине. И если мы все не будем как единый кулак, то нас поодиночке могут и разбить. Я военный человек, я генерал-полковник, прошел горячие точки все, которые только были, в том числе и Абхазию. Ту меру ответственности, которую должен испытывать руководитель страны, руководитель Абхазии, нужно пронести через себя. Он это сделал, он понимает, что это такое. И это чувствуется в каждом его движении, в каждом его слове, в каждой его мысли. У нас много задач, нам необходимо обеспечить приоритеты. Приоритет — это построение абхазского государства, и оно обязательно позаботится о каждом из нас. Мы должны понимать, государство — это дом, в котором мы живем. И в этом доме большое количество квартир. И сегодня, безусловно, эти проблемы берутся на учет, и по мере наших возможностей мы их будем решать. Ҳажәлар реиҩшара иахьа Аԥсны азыҳәан згәы былуа зегь хьаа дус иҳамоуп, аха ҳаидкылара ус имариамхеит. Ҳажәлар аӡәыкны рыҟаҵара ихадоу азҵаарақәа рҟын иалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, иалымшаргьы ауӡом. Ҳажәлар ргәы иақәшәаз иалырхуа апрезидент дарбанзаалакгьы убри идыруазароуп, иахьагьы уахагьы дазхәыцлароуп ишымҩаԥигаша адиалог. Иажәлар драцәажәалароуп, иҟамлароуп убыс апрезидент изыҳәан ахәыцра: арҭ ауаа са истәуп, егьырҭ са истәӡам, сара абжьы срымҭари ҳәа ус дымхәыцроуп. Уи ихадоу азҵаарақәа рҟноуп, сара ихадоу апринцип змоу азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра азыҳәан ихадоу, ҳажәлар азыҳәан ихадоу, егьирахь иаҳа имаҷу азҵаарақәа рҟын, хымԥада, ауаа зегьы ирҳәо еиқәшәаны уи зыҟамлаӡац иҟаларангьы иҟаӡам. Аҭаацәа мацараҿы иахьа асахьатә культуратә фильм уахәаԥшуазар, ахәыҷ акино аӡәы игәаԥхоит, егьи игәаԥхаӡом, уи усоуп ауаҩы дышшо, анцәа иџьшьоуп ус дахьыҟоугьы, уи бзиоуп, аха ихадоу азҵаарақәа рҟын ҳҳәо еиқәшәо иҟаҵатәуп, уи зегь раԥхьаӡа ҵаны ихы иаиҭароуп иалырхуа апрезидент. Аԥсны ахадарахьы иааирц зхықәку Аслан Гьаргь-иԥа алхрақәа рҟны ажәлар еиҳау абжьы ирҭар, иусура дызлалаго, еиҳа ихадоу ҳәа ҳиазҵаар, иҭак абас иҟоуп. Сара убри азҵаара схы иасҭоит, изаҳҭахуи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра? Аԥсуа ҳәынҭқарра заҳҭаху убри ауп, ҳмилаҭ еиқәҳархарц азы, ҳмилаҭ ҿиарц азы, ҳқьабзқәа ыҟазарц азы, ҳбызшәа ыҟазарц азы, аӡә иеиҳа ҳаицәаны адунеи ҳақәымзарц азы. Убри азыҳәаноуп аҳәынҭқарра зҳаргыло. Аҳәынҭқарра аҩны иаҩызоуп, аҩн ду. Аҩн ду амаҵ уур, уара уабоит ахьҭа аныҟоу, асы анауа. Зегь раасҭа ихадароу зҵаароуп аекономика ашьҭыхра. Урыстәыла иаҳнаҭо ацхыраара ҭабуп ҳәа ахҳәааны, уажәшьҭа. Аха ҳаргьы иаҳҵароуп аусушьа, ҳамацара иаҳҵароуп аусушьа. Аус ууар, аџьабаа убар, абзабаа уауеит. Аха аусушьагьы атехнологиала иахьатәи аамҭа иақәнаго ала аусушьа еиҿкаатәуп. Уи ахшыҩ аҭахуп, уи иҷыдоу адырра аҭахуп, уи аспециалистцәа аҭахуп. Убыс иҟоу ауааԥсыра ҳара иҳамоуп. Аслан Бжьаниа идгылан аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩрахь иқәгыло иоуп Асҭан Закан-иԥа Агрба. Уи Бзыԥҭатәуп. Аԥсны аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара есымша иалагылаз апатриот Закан Алықьса-иԥа Агрба иԥа иоуп. Асҭан Закан-иԥа атехникатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Гагра араион аизара депутатс дыҟоуп, дҭаацәароуп. Ҳара ҳахалоуп, лабҿаба иаҳбоит иахьа Аԥсны ахақәиҭра, Аԥсны ахьыԥшымра. Ҳаидгылароуп, ҳаилибакаароуп, ҳаихаҵгылароуп. Ҳажәлар аԥеиԥш бзиа рымазааит! Аслан Гьаргь-иԥа иҳәоит, еиуеиԥшым азанааҭ иазҟазоу, иҿыцу атехнологиа амаҵ азызуша, иҳамам ауаа ааҳаԥхьар алшоит, нас уи зҵаша аҿар адыԥхьалатәуп ҳәа. Иара убас Аԥсны аекономика ашьҭыхразы ихымԥадатәиуп ҳәа иԥхьаӡоит. Ԥсыхәа ҳамаӡам аинвестициақәа аекономикахь имааир. Иахьа иҳамоу азакәанқәа уи аганахьала хар рымаӡам, еиӷьтәны иҟауҵаргьы ауеит, уи аҩыза азакәанқәа ҳпарламент аҟны иҟоуп, аха аинвесторцәа абрахь Аԥсны иааны аусура иашьҭоу пату рықәҵаны, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны, убыс иҟоу аҭагылазаашьа рзыҟаҵатәуп, аус руртә. Уи арааҵәҟьа еиҿыркаауа наплакоума, ак дыргылоума, егьиума, уи шьҭыхны аӡәгьы игаӡом. Аха ахаҭан иҟаҵатәуп, ҳҳәынҭқарра аинтерес ҳбароуп, ҳауаажәлар ринтерес ҳбароуп. Аслан Бжьаниа иазиԥхьаӡоит, ибзианы аҿиара змоу аҳәынҭқаррақәа рԥышәа ахархәара аҭахуп ҳәа. Аҳәынҭқарра аныҟәгарагьы атехнологиа аҭахуп, управленческий процесс, им надо управлять грамотно. Как расставить акценты, как поставить задачу, как проконтролировать выполнение задачи, в какие сроки. Это целая наука. Уи ауп ҳара иҳагу, аиашаҵәҟьа уҭахызар. Убри апроцесс аиҿкаашьа. Ну, ус ҿырԥшны исҳәарц сҭахуп, амашьынақәа ҭрыжьуеит еиуеиԥшым аҳәынҭқарра, зегь аиха иалырхуеит. Аха анемеццәа иҟаҵоу рмашьына ахаҭабзиара уамакала ибзиоуп, ҳара ҳаԥсадгьыл анкьатәи Урыстәыла иҟарҵо узеидкылаӡом. Излырхуа акоуп. Аԥсны иҳамоу амалгьы ишеиҷаҳатәу, ахархәара шаҭаху ҳәа Аслан Гьаргь-иԥа дзызхәыцуа акырӡа ирацәоуп. Ҳара иҳамоуп афымца енергиа, иҳазхаша акәымкәа, експорт ҳасабла идәықәаҳҵаша. Афымца цәаҳәақәа урҭ ԥсахтәуп. Аиашазы уа ирацәаны акапитал аҭахуп, ирацәаны аԥара аҭахуп, аха уара иумамзар, измоу дуԥшаароуп, шәеилаӡаны, абри уара иутәуп, абри сара истәуп ҳәа аус ҟауҵар иаҳа еиӷьуп. Аслан Гьаргь-иԥа иара ихатә ԥышәагьы Ара иқәынхо ауаа рԥышәагьы ахархәарала, атуризм иҵегь арҿиара аҭара ихымԥадатәиуп ҳәа дахәаԥшуеит атуризм амҩа ҭбаа аҭаразы. Ҳаԥсадгьыл рдыруеит, аҳауа шыбзиоу рдыруеит, ишыԥшӡоу рдыруеит ауаа, ажәлар рыдкыларҭа аҭыԥқәа ибзианы еиҿкаазар, иахьа аԥсҭазаара ишаҳәо ала, ишақәнаго ала, хымԥада, ҳара убри зегьы ҳаԥсҭазаара еиӷьхартә аҭагылазаашьа ҳзеиқәнаршәоит, иаҳзыҟанаҵоит. Хотелось бы обратиться ко всем избирателям Абхазии и прежде всего гагрцам, моим родным гагрцам, прийти на выборы 24 августа и сделать свой выбор, проявить свою гражданскую позицию. Мы уверены в нашем кандидате Аслане Георгиевиче Бжание. Мы уверены в его профессионализме, уверены в его порядочности, уверены в его возможностях, уверены в том, что он поведёт Абхазию в правильном направлении по пути реформ, которым так желает уже наша многострадальная Родина, и поведёт к новым победам. Мы, амцахарцы, не ошибаемся никогда в выборе. Мы делали выбор. Мы поставили точку на Бжания Аслана Георгиевича. Это человек — наше будущее. Он объединит людей. И это главная цель наша, чтобы объединить людей. А будущее, процветание нашей Абхазии связано с его именем. Встаньте рядом с нами, сделайте правильный выбор. Ҳара ҳхазы ҳадалаҳхӡом, ажәлар рзы ҳадалаҳхуеит Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа. Ари аилкаара ӷәӷәа змоу, иҟәышу ауаҩы иахьа ҳажәлар еидызкыло, сара сахьынахәаԥшуа, иара иаҵкьыс аӡәы иныҟәигап ҳәа Аԥсынра сыҟам. Шәҳадгыла, амҩа иаша ҳақәлоит, ҳажәлар еидаҳкылоит, Аԥсны ахьыԥшымра атәым ҳәынҭқаррагьы иазхарҵо иҟалоит, ҳԥеиԥш бзиахоит. В сегодняшней непростой ситуации вот то, к чему он призывает, и то, к чему он хочет идти, наверное, это и есть тот выход из непростой ситуации, в которой мы оказались. Объединение людей, независимо от того, каким они политическим партиям принадлежали, какой они национальности, вероисповедания. Объединение для того, чтобы двигаться вперёд, для того, чтобы добиться, наконец, того, чтобы народ наш жил благополучно, чтобы то, к чему мы все стремились и столько пережили за эти годы, наконец осуществилось. Я думаю, Аслан Георгиевич Бжания может успешно справиться с этой задачей. Мы со своими друзьями, со своей командой стоим рядом с ним, потому что верим в него и верим, что всё у нас получится. Ауаҩы дарбанзаалакгьы убыс уизныҟәароуп, уара дузныҟәарц шуҭаху. Усоуп ишеиҿкаау адунеи, ииашахарц уҭахызар, уи сара саԥхьагьы ауаа ирҳәахьан, уи иԥшьоу ашәҟәы иануп, уи анцәа иҳәахьеит, убарҭ ирҳәоз ажәақәа ҳнарыхәаԥшны ҳхы мҩаԥаҳгар, зегьы ҳреиӷьхоит. Ҳара аибашьцәа рпартиа Амцахара Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ҳидгылоуп, ҳазидгылогьы убри ауп, игәра ҳгоит, ицқьоу уаҩԥсы, шьҭрала, хылҵшьҭрала ицқьоу, иааӡоу, аҵара ду змоу, ҳауаажәлар ныҟәигап ҳәа ҳаихәаԥшуеит, уахьиҿаԥшуагьы ауаҩ гәыҭбаа, ауаҩ қьиа, ауаҩ ираз, ҳара ҭеиҭԥшлагь Сергеи Васил-иԥа деиԥшуп, аиуарагь рымоуп, ҳара абри ҳаидгылоуп, ҳауаажәлар ԥхьаҟа игап ҳәа ақәгәыӷра ду ҳамоуп. Будущее Абхазии, процветание Абхазии за Асланом Георгиевичем. И я верю, что будущий президент объединит народ Абхазии, мои братья армяне. Я надеюсь, что вы правильно поддержите и изберём нашего президента Аслана Георгиевича Бжания. Я скажу прямо, мы все уже устали от этих выборов, мы устали от красивых слов, мы устали от обещаний. Пришло время не красивых слов и обещаний, пришло время конкретных действий. Мы, группа молодёжи, поддерживаем кандидатуру Аслана Георгиевича Бжания. Мы верим в то, что этот человек с большой политической волей способен руководить страной и представлять достойно наш народ. Мы верим, что он поведёт нас вперёд. Это новая, яркая личность, не запятнанная ничем, никакими обещаниями. Это новое, яркое лицо, которое будет руководить страной. Мы призываем всех поддержать кандидатуру Аслана Георгиевича. Я хочу пожелать нашему кандидату успехов и пожелать успехов всем нам. Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иабиԥара иақәнаиргом иара иахь иашамла ицәажәогьы, иаахжәан аҭак рыҭара. Иареи икәша-мыкәша иҟоу ауааи ирҳәоит. Ҳаҷкәынцәа инеиз зегьы ахазнақәа роуп, убри имҩаԥыргартә еиԥш алшара ажәларгьы даргьы еикымкәа акны еидгыланы, Аԥсны ииашаҵәҟьаны ажәытә еиԥш ишьақәгылеит ҳәа рҳәартә Анцәа иҟаиҵаразы саҳәоит. Аха Аслан Гьаргь-иԥа зегь раасҭа иҳаракны дахәаԥшуеит ауаҩра, аамсҭашәара, ауаҩытәыҩса ҩныҵҟалагьы дәахьылагьы иԥшӡара. Шьыри шаҟа дуаҩ бзиои, џьара акала дсыуандаз ҳәа ауаҩы анихуҳәалак, изихуҳәаауа ихымҩаԥгашьа, иԥшра, исахьа, итәашьа, игылашьа, иаабац, ҳазларааӡац. Убри ауп иаҳҭаху, аӡәгьы иҿҵаара аҭахӡам иҳамаз. Иҳамаз, иҳамоу, ԥхьаҟагьы иҳамазаарц ииҭаху Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иара ихаҭа дызлааӡаз ҳаԥсуароуп. Ҳаԥсуара злеибарку, ԥсуаҵас ала иааӡоу, збызшәа атәылас дахьыҟазаалак изхамыршҭыкәа изцу, адунеи дакәшаргьы, иқыҭатә амш еиӷьу акгьы ыҟаӡам ҳәа изыԥхьаӡоу, ишкол арҵаҩцәа зегь раасҭа изҭаз ракәны ирыхәаԥшуа, иԥсадгьыл аԥеиԥш лашоуп ҳәа изыԥхьаӡоу, уи амра лаша ашәахәақәа иара иҟынтә шәахәацк рыцындаз ҳәа агәаҳәара змоу, илашу, ицқьоу уаҩны ҳҿаԥхьа дцәырҵит, иахьа дхатәра дуны, сыԥсадгьыл амаҵ зундаз ҳәа инагылаз Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Тремя китами, на которых держится наша политическая платформа, являются единство, безопасность и развитие страны. Сейчас самое главное — снизить накал страстей. В силу разных обстоятельств, социально-экономических и политических, наше общество оказалось разделённым. Мы стремимся к построению цивилизованного общества и государства. А это значит, что в обществе должны быть выработаны единые подходы к главнейшим вопросам государственного строительства. При этом сама власть должна создать условия генерирования этих идей и не провоцировать беззаконие. Таким образом, нашей главнейшей задачей является единство. Не в мелочах и не в каждом вопросе, а глобальное единство. Лишь такая основа позволит нам обеспечить национальные интересы, которые состоят в экономическом развитии, социальной политике, в реформировании важнейших сфер общества и государства и, в конечном счёте, суверенитета. Мҩа мышрыхәлар, ишәзаҟьаҳшьоит вообще.